This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita yen di color fe ora cu m'a lanta un pajarito a canta el a bin bisa mi cawete es un dia di mi bida tin alegria rond di mi curpa di mundu mi ta rey. Nada ku mi hasi no por bai robes, no tin problema na mi kabes. Esaki ta un kanshon, djis un kanshon, i mi ta kontentu denter mi kurason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi corazón. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la la. contento denter mi corazón. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon bini, bon bini den boso programa di Tur Meinta di dies or pa dies unor i bia nos bai te dies or. Ban mas profundo kaminda nos ta promo di haña mas i mas informashon di manera ku abo ku ta sigui nos riba Facebook i abo ku ta bai apoyá lista òf lo bai vota ta e mihó bista di e personanan ku ta postulá riba e vários lista kiko nan por nifiká, di manera ku abo lo por vota pa e kambio ku bo ta deseá, di manera ku e kosnan ku bo tin derechi riba dje keda hasí. Den nos areglo di estado ta pará klaramente kiko ta responsabilidat di gobièrnu. Anto responsabilidat di gobièrnu den parlamento ta no pa vota loke su partidonan den gobernashon ta bin kuné, sino pa den forma krítiko wak pa kada kos ku ta ser presentá ta na interes general. I tin un kantidat di kos ku mester wòrdu reglá na Kòrsou. Nos ta tin tiki problema tékniko djis ku nos bai wak. Nos invitado di awe ta señor Edson Kirindongo. Nos bai wak si su mikrófono ta traha, si no nos por pasa di un par di punto importante awe meinta. Nos ban yama bon bini señor Edson Kirindongo. Señor Kirindongo, bon dia. No, nos no skucha bo. Nos no ta skucha bo. No. Nos no ta skucha señor Kirindongo. Bon, laga mi bai para ketu na un par di kos importante. Bo a nota ku finalmente e trayekto ku mundu a haya su mes aden den henter e asuntu di e virus di corona aki, ku nan ta bisa no ta man-made, un profesor hapones ku a gana premio Nobel a konfirmá ku e no ta traha den un laboratorio, ku ta trata di un virus di bèrdat. E punto ta si ta un virus di bèrdat, si no tin negoshi skondí tras dje. Pasobra nos ta mira ku e kompanianan ku a haña un kantidat di sèn pa elaborá, tantu pa Europa pero tambe pa Merka elaborá e bakunanan aki ta resultá ku Tin un investigashon pa wak si nan disidí pa motibu di plaka disidí di bende nan. Anto mas tristu di henter e asuntu ta, nan mi wak si mi tene akinan, ta ku den e abo ta bai, nan mi por disidí, abo ta bai. Sí, nos tambe pega kompletamente. Well, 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 well. Sí. Nos a pega, nan a promo di saca nos afo atrobe, ki nan a comenzá flota cada bia ta promo di basha nos bom, sa ki interes nan tin. Con tal ta cu e loke nos a cumpra cerca flow, danki pa e mal negociacion di gobierno. Gobierno no a negociá un control y garantia di calidad. Bende a bende, no sa cuanto a bende, no sa unda e cent ta. Importante ta pa abo tuma nota di tur esnan cu a Comité VUPA den gobierno pa no duna nan ningun chance mas pa bin nunca mas den e gobierno sigur cu ta sigui pa asina na e cambionan por bin. Nos tabata bisa bo tocante di RTL a revela, RTL a revela cu entre otro e den nan investigacion nan tabata ta pendiente caba di e hecho ku ke ta pasa ku bo datosnan? Nan bo tambe ora bo bai hasi PCR test, bo tin bo ID, bo tin bo informashonnan tin ke nan den un banko di informashon. Kon bon e, kon sigur e banko di informashon akinan ta? Anto den kuadro di lei di protekshon di privasidat ta resulta awor ku denter di e hendenan ku por yega na e banko di informashon na Hulanda ta tin hendenan ku nan no a selektá bon ku a negoshá ku e kantidat grandi di e informashon aki nan. Anto abi ta hasi un kantidat di pregunta na gobièrnu pa puntra kon GGD ta logra sera e buraku. Ni sa nan ta sa ta RTLB, RTL su reporteronan a bisa nan ku tin un buraku asina grandi. Anto nos a spera ku e mikrofono di señor Edson Quirino ku ta traha pasobra e ta un dje hendenan di e ta minister a buig riba e topiko einan. Aswak, señor Quirino bon dia. Nada nada di sonido, nada nada di sonido. Nos no tin sonido. Ok, a te ora ei nos a sigui of ku un programa mas mas kòrtiku, pero laga nos manda e notisianan di importansia pasobra pa finalmente nos sabi Google, Facebook, WhatsApp, tur ta den búskeda di e informashonnan di e hendenan. Anto awor ku a resultá ku nan ke komersialisá den esaki tambe, ke a pasa ta hopi hende move for WhatsApp bai Telegram, bai Signal, loke ta mustrando ku hopi hende no ta aprobá e echo ku ken ku ta por hasi kiko ta ku nan informashon, foral no komersialis'é pasobra e forma ku komersio ta bai ta kompletamente robes. Pero tambe un punto mas importante, tin hende no kier sa pa bo sa ta na unda nan ta biba. Por ehempel, Peter R. de Vries ta un dje reporteronan den e parti di kriminalidat kaminda e hendenan den krimen ta organisa nunde ta pa deal kuné. Kier desir di ku tin un problema grandi ayanan den e vragenuurtje awe nan lo hasi gobierno un kantidat di pregunta rondon dje. I tambe tin un kantidat di kos ku nos tin di wak, entre otro e echo ku a nota ku e informashon ku a drenta di Aruba ku ta indiká ku sinku persona ta kontagiá ku e variante nobo di covid 19. Di Inglatera. Anto e tèstnan aki a keda di chèk na Hulanda, ta trata di dos hende lokal, tres hende no residente, ta nifiká nan mester a hañ'é di hendenan òf hendenan a bai afó òf di hendenan ku no ta residente kinanan kon tal ta ta e variante mas kontagioso. Mesora e ora e pregunta ta kon nos ta sera e frontera di manera ku ta obligá un tèst PCR, no ke PCR tèst bisa masha masha hopi kos. Pa evitá ku e parti ei no ta bin aki nan ta kon nos ta konsiente di e echo ku e hulandesnan tambe ku por tin esaki pa PCR test ku nan tin ku ta nan no ta importando esaki den nos isla. Esaki nan ta e temanan ku nos a spera di nos por kombersá ku señor Edson Kirindongo ku tabata minister di hustisia na Sint Maarten no. Anto Nos lo ke sa mas di su trabounan ke el a hasi kaba, dikon el a drenta den trabou pa Kòrsou, anto kon e ta wak un par di desaroyo ku ta tumando lugar di Kòrsou. Laga nos repasá si e skema importante aki. Sí, esaki ta e skema ku nos a trata pa yuda abo. Den bo evaluashon pa bo por wak kon bo tin di selektá hendenan, nan mester ta hendenan ku a salvaguardiá nos patrimonio nashonal. Ta nifiká nada di sekreto ku bo no por sa kiko a pasa den un kompania ku ta kompania di bo, ku bo tereno ku nan a duna e kompania, ku awor ta resultá ku e kompania ku e minister por hasi loke nan ke, bende UTS, regalá e tereno pa un dòler, whatever. Mester por salvaguardiá nos patrimonio, pasobra kiko nos tin pa nos pa nos gana plaka di dje i kon nos ta pas'é pa e generashon ku ta bini. Definí un vishon pa konstrukshon di nashon di dies aña, den ki direkshon nos ke bai, pasobra si nos sa den ki direkshon kada partido ke bai, ya kaba den esei partidonan lo topa otro. Dòkter Miguel Goede mustra bon kla ku tin sierto temanan di índole lokal pero tambe internashonal ku kaminda partidonan mester haña otro di manera ku nos por krea plannan ku ta surpasá kuater kuater aña ku ta bai den direkshon di dies pa binti aña. Ban para ketu riba dies aña. Anto e areglo di estado ku ta bisa duna pueblo loke pueblo tin derechi riba dje. No ta un fabor bo ta hasié dor di dun'é su vivienda. Un bèrgwensa ku Awor aki nan diferente partido politico ora nan bai den e barionan hay nan cu situacion ainda mas mahoso den nos barionan, den nos casnan, den caminda hende ta biba, anto a sabienda cu tin un ley cu ta bisa bo keda bo cas sin cu nos sabi cu tin tur e acomodacionnan necesario pa bo mira loco den e cas einan. Ayudo social, control, trabou, transporte publico, participacion real di e yu di Kòrsou den e Plan di Desaroyo Nashonal i kapasitashon di nos rekursonan humano. I nos a bisa un punto klave ta tambe plan di refinansiamentu, pasobra si gobièrnu ta haña ke mester refinansiá su debenan su debenan lokal, e mester por yuda refinansiá hendenan pa motibu di covid i e lockdown di gobièrnu ku a restringí hende, pone hende Ke kompanianan mester a sera òf mester a dispidí hende ku tin un kantidat di desempleo, ku e desempleo einan ku no tabata un kos dor di ku ta force majeure imponé inkluso pa e propio gobièrnu ku ta duna nan awor aki ayuda sosial, pan di kada dia, pakete di kuminda, anto den e nauw regeling purba e kompanianan pa nan tene kabes riba riba. riba awa. Anto e bisa ku no ta nan nan motibu, nos tin di evitá si ku nan kas, ku nan kosnan ta bin na vindishi, anto ku otronan pa dos plaka. E hulandes tin basta dje euronan duru duru ke bin aki bònan, ke hasi manera na Boneiru tuma nos pais over, ku nos ta hasi sigur ku palu no ta kue nos. Awe mi tabata skucha Dwight Rodolfina ku a mustra ku e pregunta klave ta si ta cumpra ta cumpra voto of cada hende ta keda liber pa yuda manera cu nan mes ke. E lider di KEM, señor Leo Martinez a bisa cu no wak nan tin un aña caba ta yudando hende drecha cas, drecha dak, yuda vloer, duna nan e alivio pasobra e ayudo di gobierno no ta yega pa mustra cu nan tin e boluntad pa hacié, naturalmente cu fondonan limita. Otro punto ku nos ta trese dilanti tambe ta e echo ku diripente awor si tur hende ta kuminsá ku e kulpa pasobra presidente Joe Biden no ta sigui e polítika di señor Donald Trump. Teori e estadonan europeo a kore bisa ku nan no ta rekonosé e interim presidente. No, hende ku nan a hasi interim presidente. Ke si na mundu awor aki nan ta Hulanda ku Kòrsou so ta e úniko ku ta rekonosé Guaidó. Anto nunka nos no haña ni di Merka ni di Hulanda kompensashon p'e echo ku nan a fòrsa nos ekonomia pa tres aña largu ku nos hebe un pèrdida di 25% pèrdè nos floating market ku ayera Johnny Peters, Jonathan Peters a papia fuertemente riba dje. Echo ta ku nos negoshi a kibra pero nan si a bai firma kos ku e mesun Maduro ku nan di nan no ke rekonosé pasobra nan ke yega na tur e e materia prima ku tin na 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 Venezuela vooral República Bolivariana di Venezuela yega na e gas aunke ku tin di bisa ku dilanti di kosta banda Surinam ku Guyana a haña gas ku ta bai permití nan un desaroyo nobo pero lo bo mira nan manera Mazur Zamuro a topa drenta den e área di nan. Laga nos ban wak si nos ta haña. Ah, tin un pregunta aki nan, Tico Vos. Kiko pasa bo amigu Ashley Mauricio? Bon, nos tin ki bisa kaba ku mi ta spera awor ku Kem tambe a disidí di dal un skòp chikitu dor di no pone riba lista. Kem a reklamá señor Mauricia p'e echo ku e ta ta hasi programa huntu ku mi i a pone pa tuma desishon si e ta keda hasi programa e no por ta den Kem, si no e tin di stòp di hasi programa. Anto el ta keda den kèmp. Poko di mas un programa si huntu kuné ariba e parti di artista i kultura. Pasobra mi ta haña un hende manera e asina interesá den komunidat, asina preokupá pa kosnan bai mas mihó den su pais. Un hende ku ta trata e temanan bastante delikado dor di ora ta hasi su obranan artístiko ku e spiritu liber, hasi loke el tin di hasi di manera ku e por Expresa loke su kurason i universo ta bis'el. Spera ku mas adilanti lo e laga mi sa si e ta disponibel full time pa bin hasi programa bek i asina nan bo sa no bira. Kende si eseinan ta pasa de bes en kuando anto yori e uniko kos si e uniko smak amarga ku mi keda di kèm ora bo bisa politika kontrali anto kasi bo ta bisando bo ta rubber stamp meskos ke e e partidonan anterior pasobra ta loke e partido bisa bo ta hasi bo no ta duna libre ekspreshon di pensamentu anto no lubida ku nos ta entrevista komo bon anfitrion diferente hende i nos ta trata nan bon si bo tin problema ku ta trata e lider di partidonan òf un hende ku ta liga ku un partido bon desi e éksito bo ta hasi un problema mi problema mas grandi ta ora bo dentro di gobièrnu ta ku ken bo ta bai traha. Pasobra lo bo bai traha ku un par di hende ku por esei bo no ta gusta, kon lo bo ke bai deal ku nan? Lo bo tin di trata nan bon por modo di haña konfiansa pa huntu sali pa interes di pueblo. Dame wak si señor Edson Quirindongo awor ku ayudo. Señor Quirindongo, mi ta tende. Awor si mi kier sa mi ta tende. Sí, mi ta zona ei banda? Sí, bo ta zona kinan. Ok. Solamente bo kara ta hopi sukusi, kesi kasi mi no ta mira. Pero ta nada. Mi por hasi algo. Un minuut. Dame un minuut mi ta hasi algo. Sí, bo mensahe aki ta live. Si UTS ku Flow koperá ku nos, nos ta bai tin un programa interesante. Laga nos para ketu riba un bia mas e hecho di ku den e parti di komunikashon bo ta haña ku hopi bia e partidonan ta defendiendo un kantidat di kos. Segun mi e partido mester sali bisa bam, bam, bam. Esaki nos ta drenta hasi pa bo. Esaki ta e garantia ku nos ta duna bo ku bo por konfia nos. Anto pa bo hasi esei, bo ta bai tin mester no solamente bon dominio di bo idioma materno, anto pa esei yuda bo den ora bo ta usa otro idiomanan pasobra bo mente ta hopi mas kla di sa kiko bo debe bisa. Anto ora bo por traduci así rapidamente na ingles, spañó, hulandes, pa e otro hendenan di e otro hablanan ku ta ninga di papia bo idioma, ku ta ninga di hasi loke nos ta siña den inburgering, laga nos eigenlijk loke nos tambe ta hasi na Hulanda. So hopi bia kuantu bia e turko no ta drai den un sirkulo di hulandes, ta turko ta papia kanal turko nan ta wak. Meskos tambe awo na Hulanda. Na trabou podisé den bo áreanan ku bo ta drai den dje, pero primordialmente nos antiano ta drai tambe hopi bia den nos mes hendenan. Bo ta pèrdè un oportunidat grandi. i por proyektá un otro imágen serka e hulandesnan. Mi ke tende di bosan kiko bosan na Hulanda ta pensa dje echo ku si nos ta papia demasiado papiamentu na Hulanda i si nos no ta usa tambe e oportunidat pa sigui desaroyá nos abilidat di dominá e idioma hulandes, pero tambe laga nan mira ku nos ta dominá mas idioma, ingles, spañó, loke e hulandes no ta no ta e hulandes no ta dominá. Un kos nan tin hulandes, ingles, maukemonko, anto e punto klave djawe ta pa nos kombersá ku señor Edson Kirindongo. Ban wak, señor Kirindongo, bon dia. Bon dia, bon dia na tur e hendenan ku ta sigui nos na e momentonan aki. Ok. Laga nos para ketu pasobra ami ta na Hulanda pero mester a bai riba Google pa mi wak. Señor Kirindongo tabata ta minister di hustisia na Sint Maarten. Na mi na mi konosé, laga nos konosé señor Kirindongo mihó. Bon, Edson, mihó konosí komo Eddy Kirindongo, manera den boka e pueblo nos ta bisa un mucha di banda bou. Ku a lanta ta durmi riba kama e pushi trankil. Despues di mi mavo, havo, mi a drenta skol di polis na aña ochenta. Na aña 88 mi tabata tin e honor di por a partisipá na zeevaartopleiding na Hulanda. E tempu ei pa bira kapitan di bote polis. Mi a kana tur e stapnan, pasobra antes bo ta tende bai opleiding pa bo haña prome strepi, dos strepi, tres strepi enzovoort. Mi a kana nan tur. Polis. Na 2001 mi a kaba mi hbo juridische opleiding. 2005 mi a bai Apeldoorn, kaminda einan mi a studia pa management. Na 2008 Mi tabata hefe di departamento táctico di recherche. 2010 mi a bai Sint Maarten como hefe di guardacosta pa Sint Maarten, Saba y Statia. Anto 2014 na Sint Maarten mes mi a bira waarnemend di e hoofd di Nationale Detective, Landsrecherche Sint Maarten. I di despues na 2016 mi a haña e petishon ku mi por a tuma e funshon di Minister di Hustisia pa Sint Maarten den un kabinete ku a kaba di kai, un zakenkabinet, i mi a sinta einan komo Minister van Justitie. Despues mi a baha ku penshon i mi ta na kas. Disfrutando di oportunidat di por ta miembro di Trabou pa Kòrsou. Sí, enton m'a wak den bo bishita na Aruba, sí, m'a wak den bo bishita na Aruba komo Minister di Hustisia, ta tin un par di tópiko ku a interesá bo. Un di nan ta e áreanan ku bo a buig riba dje ta e lei di protekshon di nos informashonnan privá. Anto nos ta mirando na Hulanda ayera RTL ta revelá ku nan a deskubrí ku den e parti di covid nan tin dos banko di informashon ku nan ta hinka informashon ku nan ta tin hende por esei nan faya den nan selekshon di ken ta trapa nan òf muchu hende ta drenta den sierto tipo di informashon anto ku nan a kuminsá bende e informashon di nan anto tin informashonnan di hendenan ku ta periodistanan den e área di ku no mester bo no mester sa nan informashon meskos ku Unda nan ta biba? Ku tur e kuanti ta riba kaya, ki bo punto di bista ta riba esaki? En bèrdat, mi tabata un situashon ku a trese mi basta den e spotlight ora ku mi tabata minister na Sint Maarten, pa motibu ku mi tabata kontra di e manera ku nan tabata kier a regla e situashon. Anto e tabata di tal manera e tempu ei ku bo tabata obligá na buta bo informashonnan den e baki kaminda ta Hulanda ta wak aden. Anto via di Hulanda bo mes ta wak loke ku bo tin den bo baki. I bo ta tin di paga pasobra bo ta hasi uso di e baki di Hulanda pa e informashon. Anto e bedragnan tabata basta haltu. Anto mi ta bisa ta informashon di Sint Maarten. Nan mester ta den man di Sint Maarten. Anto einan a bini un diskushon bastante ferfelu, pasobra. Señor Querindongo, bo mic ta crack. Mi ta bay pone bo lista cabo trece bo bek aden. Dame rato. Papia bo pa mi tende trobe. Sí. Sí. Mi ta tin mas mihó? E ta mami, si, dal bai. Si, si, el a trese mi den un situashon bastante feo. No, e ta crack, e ta crack ketu bai. Pidi nan yuda bo kuné, pidi nan yuda bo kuné. Ok, nos ta bai, wak e lei di e informashon aki no ta sumamente importante. Bo sa dikon? Pasobra nan mi pone flat pa bo komprendé. Ami te ainda no tin ningun hende konvensé mi ku mundialmente e chakanan promé ku tabata den e área di computer, anto despues a sigui pensa kon mi ta gana sèn, pasobra Apple a wanta su merkado, Bill Gates a wanta su merkado, kon mi ta hasi e merkado aki mas grandi? No lo bida ku telefòn a drenta, anto Bill Gates no a posishoná den telefòn, pero ya ta super super bilionario ku e por kompra i bende manera ke nan di no ta dos kos no, ami lo bisa lo ta dos kos tin hende mester bira malu, hende mester multa den e área i mester mester di limpiesa, ta tres área ku tur tempu semper ta bai tin trabou. Enton tin niun hende konvensé mi awor aki nan. Pasobra awor aki nan start un kampaña pa bo bisti no un maskara, no un tapaboka, dos tapaboka te tres tapaboka. Kaba m'a laga boso a mira e test di TU Delft ku ta mustra bo ku e tapaboka no ta funshoná. Kon ku bo ta p'e, e ta sali djaki, e ta sali di patras, e ta sali djabou. Ke si enkele ora bo ta patras di un hende ku un tapaboka, bo ta den zona mas peligroso pasobra bo ta kere bo ta ku loma pa bo, ki ora ke papia tur e covid, si e tin covid ta bin den bo direkshon. Ta disi di ku. Pero e ta un bon prueba sí. Ta meskos ku ora bo ta siña un kachó zet. Ora zet, e no sa ki ta zet. So bibia nos ke papia hulandes ku kachó. Anto e na hasi wega bisa ta hondentaal, ku rèspèt. Nos papia hulandes ku e kachó, zet sinta, zet. Anto nos ta kohe un kuki dun'é. Anto e ta riba base di rekompensa ei, makakunan tambe, tur bestia tambe, nan ta bai siña un komportashon. Anto Hulanda sa, pasobra nan a bisa nan sa ku e tapaboka ku nan ke bisa ta obligatorio no ta funshoná, pero nan ta us'é komo eksperimento pa kontrolá hende na un komportashon otro. Teoria, ora nan bisa bo bistié, bo ta bisti un bieu, pasobra bo tin di drenta, unda ku bo tin di drenta, bo tin por hise un den outo ku bo tin mei dos siman ta usa no. Pero ya bo ke ofendé niun hende, bo ta bistié sali bai kuné. Pero ya ta kontagiá na tur banda. Pero ya, e ora si nan ta kere ku bo ta ok ku e tapaboka ku nan ta mira ku bo tin, pero ku no ta dunando ningun tipo di protekshon. Pasobra as a matter of fact, e ta sushi ya pa un par di siman. Anto e área di enfermeria na Hulanda bisa ku nan no ke tapaboka ku tin, nan ke tapaboka ku ta kosta mas karu ku ta ocho ora so bo mag bistié. Anto ya, esei ta bai kosta sèn. Ke desir di no tin niun hende konvensé mi ku e biaha si nan a hit di jackpot. Nan ta bende bo tapaboka, hand sanitizer, nan ta bende bo un kantidat di vitamina, zink, vitamina C, ku ta super karo awor aki na atrobe. Nan ta bende bo un kantidat di vitamina D, pesnan na Europa, apesar ku si bo sinta binti minüt den solo na Kòrsou, bo ta haña sufisiente vitamina D, D ta habri bo sèlnan di manera ku vitamina C por drenta mas mihó i zinc tambe. E punto importante ta ku ta un negoshi e kòki ta. Anto e Bill Gates ta un di hendenan ku tenga biones di miones di florin den World Health Organization. Ku tur edat ke ke el a posishoná tambe den e tipo di bakunashonnan, kiko ta e bakunashonnan ku ta bai tin mester pa Afrika. Nan nan ta su test laboratorio pasobra ya ta ken sa ken a tuma kiko muri. Realidat ta ku e reportenan tokante di e bakunanan aki nan ta mustrando ku tin hende ta muri. O nan di no, laga nan ban investigá pasobra no por bisa mesora ku ta e bakuna a mata nan. Pero nan ta ta bon bon. Ke desir di ainda niun hende konvensé mi ku ami tin di tum'é, lo mi muri pasobra mi no a tum'é. Òf nan lo hasi manera Alemania ta bisa, nan ta trahando prizòn speshalmente. pa sera hendenan manera mi ku ta ninga di tuma e bakuna ei. Kende ta keda na abo pa bo sigui mundialmente, mi sa bo kiko abo tin di hasi, pero ta keda na abo tambe pa sa ku bo ta tuma e bakuna si òf no. Hende a bisa antes tur hende tuma bakuna, tur hende sa tambe ku e bakuna ni ariba si ta tin impakto riba bida di hende. Kon tal ta e bida ta di bo, abo tin di sa ke bo ta hasi, abo tin di sa si bo ta tuma sanger, abo tin di sa si bo ta tuma penisilina, si bo no por ku penisilina lo mi rekomendá bo no tum'é, pero si bo ke tum'é muri tòg, esei ta bo desishon. I den tur tratamentu, asta di operashon, no ta firma tòg un dokumento bisa dòkter, mi sabi e riesgonan ku mi ta kore, mi ta libra bo di kualke perseguishon komo tal di esaki. Ke desir di bida ta un riesgo bèrdat, pasobra finalmente Pa gracia di Dios nos yega 75 aña y algun hasta mas tanto cu ne, pero di no riba nos bay prome cu ta e momento pa nos bay. Ke decir di, laga nos ban bek na e hecho di e partido politico. Tin hopi partido politico y mas y mas hende nan ta bisa bo nan no sa con nan bay scoge. Pasobra ta un cantidad di mas di 600 cara nobo ta aparece tanto riba listnan existente pero tambe e listanan nobo. Anto awe nos tin por modo di conoce señor Edson Quirindongo. Bo a wak con su microfono ta. Señor Quirindongo, señor Quirindongo, bo a wak con e. Si, no, ke tu bai? No. Wel, ahora nos ban na e esaki, se atrae. Ki mi lenga ta nifiká pa bo? Pa mi ta mi forma di ekspresá mi mes, pa komuniká ku tersero, otro hende, pa mi por biba komo hende. Sin un idioma, sin mi lenga, mi no ta komuniká. Mi lenga ta nifiká pa mi por komuniká ku otronan. Mi lenga ta nifiká tur kos pa mi. Poder di ekspreshon, poder di komunikashon, poder di. Bueno, ke kero prenderla. Sobra nor ku mi ta tantu aña aki na Kòrsou, mi ta pensa promé ta italiano, dor ku mi ta italiano, e di dos lenga ta papiamentu. Mi ta kere hopi bunita ku hopi hende ke siña aki kon pa papia. Ta loke mi ta komuniká ku mi klientenan asina. Papiamentu ta un kos hopi úniko ku mi ta haña, pero nos tin ku siña e hopi mas mihó asina Kòrsou. Mi lenga ta nifiká hopi kos pa mi. Mi lenga, na mi lenga mi ta komuniká hopi mas mihó, bedijf un kos hopi mas mihó, kiko mi ke bisa bo pa bo komprendé mi mas mihó. Komunikashon, sabiduria, ekspreshon. Mi lenga ta nifiká pa mi amor, dushi hende, stimashon. Mi lenga ta mi kultura. Tur kos. Mi yunan a lanta nan tur na papiamentu. Mi lenga ta nifiká atendé ku mi klientenan tur dia. Primero pa mi kímika. Papiamentu ta mi idioma, segundo idioma. Mi idioma, mi lenga ta mi defensa na promé lugá. Di dos. Mi lenga ta mi ekspreshon, pasobra ku ne mi ta ekspresá tur loke ku por sali den mi kurason. Idioma ta nifiká porta pa mi drenta tur kaminda. Mi lenga di rais di bambu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu. Mi lenga, spirit i sosiedat Den kuatur stansha ku nan kredo Ta eleva religion di hòmber Ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi A la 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 Mi lenga ta mama Corazón di un berdad Di palabra cu sonido Un cantito. kantidat di vokal variá, di garganta o di nanishi, na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Daal, Pierre Over ku Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi man o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. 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 Sí, nan hasi ku mi lenga na boka. Mas mihó, laga, no laga ñu hende brua bo. Mas mihó bo ta dominá bo mes idioma, mas riku bo vokabulario ta. Anto e ta mas fásil, no? Wak bo, bo telefòn mes, sa kua bo ta usa? Bo ta usa iPhone. Bo ta skirbi un bia Kòrsou ku accent manera mester ta. E di tres, dos bia, di tres bia ku bo skirbi Kòrsou, e mester ta pone pa bo. Pero asina bo pone K-O-R, bum, el a bai Kòrsou lo bo ke men. Asina nos mente ta traha, ke desir di si bo tin tur e palabranan bon dokumentá den bo mente, ku bo no tin nodi bai hulandes òf bai ingles pasobra bo no tuma tempu ni e molèster pa hink'é na papiamentu den bo mente. Anto ora ora bo dal den e palabra otro na ingles bo ta komprendé mas di e. Ami ta keda babuká, mi wela ta ta usa nan a habrake. Te te laatste dianan aki mi ta mi ta nota ku e palabra habrak ta un palabra perfektamente kompleto ingles ku nos a adoptá hinka den nos. Ke desir di ku e ventaha ei e profesornan ku UNESCO a manda a Faracles ta un di nan kabesa. Nos tin un privilegio, un chèns pa via dje papiamentu nos tin konotashonnan ku nos ta drenta fásilmente den e otro idioma. Ta nifiká mas mihó ta den nos den nos na papiamentu mas lihe nos por hink'é den e otro idiomanan. Anto si bo wak e e dikshonario di tur idioma, e promé kos ku nan ta mustra bo, si, e promé kos ku nan ta, mi ta den programa, si, e promé kos ku nan ta siña bo ta kon ta pronunsiá e palabra A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, kon. Sí, nan ta yuda bo via di fonologia pa komprondé si ta A, si ta I, si ta E. Anto nos hopi bia nos no ke siña nos ortografia tampoko. Anto nos ta bringa ora nos tende ñe, nos ta skibi NJ, kaba ta un eñe, nos por pone e e e trem e e e indikashon riba e N ku ta hasié muchu mas fásil pa nos komprondé. Digrama, kaminda nos a pone DJ, CH, manera chichi, chichi no ta T-J-I, T-J-I, no, e ke bisa ch, ch ta CH, sh, sh ta SH. Pero mester tuma molèster si pa siña. Anto, ora bo mente ta kla asina, ku un periodista ta ku ku eigenlijk e ta e purba moda di òf sa kos ku bo no ke bis'é, òf ridikulisá bo, òf pega bo pa wak kon bon bo ta. Anto si bo no ta dominá e idioma na papiamentu ei, anto einan ya kaba bo ta buska un kantidat di kos. Anto bo ke mustra, por ehèmpel, ariba sierto momento ku tin mal tipo di hende, hendenan, hendenan kontaminá, bo yama nan pestisida. Ai, e no ta e palabra na hulandes. Ta nifiká e konekshon dje palabra ei ku hulandes no ta korekto. Anto el ki ta pasa ta, hende ta buska modo di hari. Anto te harimentu ki ta pone ku hopi bia nos no ta dominá e hulandes, pasobra nos kier sa ku hende ta pèdi nos, nos no ta ni interesá pa papia bon, anto nos ta chega manera buli buli, no? Pero mi ta contento, diferente hende ta bisando mi asina kinan. Na cas tanto papiamento na Hulanda. Asina nan sali Hulandes, ta e mihor manera. Anto, purba modo di cue, pasobra ta manera un comedia cu purba modo di cue e dominio tambe di papia. Pasobra bo tin un ventaha riba e Hulandes, bo ta papia papiamento, bo ta papia spañó, bo ta papia ingles y e no. Ba wak si nos ta haña señor Edson Quirindongo. Señor Quirindongo, saludos. Saludos. Awor mi ta spera ku mi ta un tiki mas mihó ora sonido. Sí, e sonido ta hopi hopi mas mihó. Laga mi kuminsá pasobra ma maya chèns di lota un par di kos klave di bo. Akinan nos ta mira bo na Sint Maarten, un grupo di hende di imigrashon ku bo a sertifiká. Korekto. Korekto. Sí. Ahora mi hasi pregunta pa imigrashon. Imigrashon no tin trabou sumamente importante. Kon nos ta hasi? Kon nos ta hasi logra ku imigrashon komo e promé kara ta keda kordial pero ta hasi su trabou sí pa Controla cu no ta hende robes ta drenta. Con nos haci logra e dos combinacion eynan? Ta training nos falta, bisa mi. Sí. Training ta un di e motornan tras di e posibilidad pa nos personal di imigracion sigui haci loke cu nan ta haci y haciele mihor. Na mi sa cu nan ta haci nan best, nan tambe ta un dje gruponan cu ooit of cierto di nan aña les e cabi. Personalmente, ami ta haña ku nan ta hasi tur loke ku nan ta na nan alkanse ku e tiki kosnan ku nan tin, pasobra awendia tin muchu mas kosnan moderno ku por hasi nan trabou mas fásil, entre otro sistemanan elektróniko, computer informatinan ku Mi no sa ku nan ta usando nan optimal òf ku nan tin mag di usa nan optimal pasobra no ta tur hende por yega na tur informashon. P'e ora ku e persona kumpra su ticket pa bin Kòrsou, Kòrsou sa ku tal hende tal dia ta riba buelo pa bin Kòrsou. Nos tin informashonnan ku si nan tin nan na nan disposishon por yuda nan inmensamente den nan trabou. Mi ta kòrda tempu mi ta traha den turismo, tempu ku Ido Steen aki nan, ku Schobar aki tabata traha, ta tin un houding mas amikal pero tòg skèrpi. Anto mi ta haña ku nos a pèrdè e parti di ta amikal, pero esei no ta nifiká ku nos ta trata e hende por ser rudo. Amas si mi a pregunta kinan. Bo ta kere ku ta na lugá abo ku a biaha den Karibe? Nos ta mira Trinidad, Barbados, e islanan di abla ingles foral ku nan yunan di tera bai studia afó òf bai traha afó. Ora nan ta bin bèk, nan ta registrá nan komo residents, resident returning. Dikon? Pasobra nan ta konsiderá nan komo un speshal grupo di turista ku ta hinka hopi plaka den komunidat. I nos ta bisa, no, bo a nase na Kòrsou, pasa numa. I nos no por modi hasi distinshon pasobra un tur hende ku ta biba akinan, pero tur hende ku pode ser ta gasta asta mas ke ke hulandesnan di rugzak ku ta yega Kòrsou. Ki bo punto di bista ta di esaki? Mi ta di akuerdo. Si eigenlijk tur loke ku ta na bienestar di pais mester por wòrdu hasí. Si dor di registrá e persona na un otro forma ku no tin benefis, dikon no hasié? Dikon no at'é ta funshoná otro kaminda? Nos mi ta ful di akuerdo ku por wòrdu konsiderá definitivamente. Ok, ora laga mi yega na e punto di e ley di proteccion, nan a man cabe e ley di proteccion di nos informacionnan priva. Pasobra cu un cantidad di nos informacionnan tambe ta bay. Den e computernan. Y manera e computernan na esaki to, mi ta garantisa bo nan cu e informacion ey den e ta warda y no den un banco manera na Hulanda cu ta un banco cu firewallnan special. Con nos ta ban evita cu nos ta ban respeta e informacion aki ainda mas tanto? Inversion. Mester cuminsa cu traha un lugar capacita pa por warda tipo di informacion asina aki. E por ta hopi daño pa pais si e informacion aki mester lek. E ta daño pa e persona individual, e ta daño pa pais internacionalmente, pasobra eyden tin informacion di hende cu no ta local tambe. Pues ami lo bisa, inverti den un gebouw cu ta capas pa warda tipo di informacion asina aki i sòru semper pa na distansia leu for di esun ku tin un backup di e sistema. Pero e ta eksigí invershon. Sí. Kiko lo abo lo hasi otro pa ku e echo ku na Hulanda ki ora ku un minister faya òf e no por kumpli òf kosnan serio tuma lugá den komunidat, e ta tuma honor na su mes. Nos tin seishent kilo, tin hendenan for e prizòn ta bisa ku no ta seishent kilo, ta 1200 kilo a desaparesé for di e warda di polis. Kiko, kon abo lo hasié otro? Ami lo a sòru pa bin un investigashon for di e momento ku e kos yega na mi orea i lo mi lo no drumi, lo mi lo no puntra mi kabes i un konsenshi mientras tanto ku no tin klaridat. Pasobra mester, mester, mester tin un klaridat. Ta imposibel, no crime is perfect, ta imposibel ku no solamente bo no ta tende dje investigashon, Pero, segun mi, e no tin investigashon ètòl ta tuma lugá. I si tin investigashon ta tuma lugá i bo no a haña kontesta ainda, bisa pueblo. Bisa a lo ménos kon leu bo ta, sin duna detaye di e informashon. Pero, di don mi ta fló pa kere ku no tin nada ta sosodé. Mi no por imaginá mi pidi. I tokante di tuma honor na bo mes, sí, tokante di tuma honor na bo mes, en bèrdat, mi ta haña, mi ta haña diferente kos ta pasa den nos pais kaminda ku e minister ta bini bèk, trata e hut, keda. Anto nos no ta kuestion'é tampoko komo pais. Den nos área di hustisia lo mester bin kambio segun Abo kaminda Ministerio Públiko ta kai bou di direkshon di Hulanda, anto ariba sierto momento no ta duna atenshon òf tin e persepshon den pueblo ku nan ta nan no ta siegu i ku nan ta diskriminá den e forma ku nan ta hasi hustisia. Mi ta voorzichtig pa mi bisa, pa mi pone mi mes ku e último zin. ku loke eigenlijk nos tin e klase justitie. Mi no por bisa, mi no tin motibu pa mi bisa e ta asina. Un kos si mi tin gana pa sabe, pa bini un, pa bini mas hende lokal den nos sistema hudisial, nos tin algun fiskal, pero mas tantu ainda si lo tabata hopi bon. Mi no ta haña tampoko ku e mester kai den bou di man di Hulanda, pasobra nos por hasié lekinan. Nos tin hende kapasitá pa hasié. E lugá ta chikitu, pero tur hende konosé tur hende, pero nos mester tin e mentalidat ku pa bon ku nos ta ku otro, si bo ta fout, bo ta fout, si bo ta mi ruman, bo ta fout, bo ta fout. Anto e echo ku Kòrsou ta asina chikitu, E echo ku nos tur konosé otro no mester ta motibu pa nos buta sierto desishonnan den mannan den mannan di estranhero. Ami lo preferí. Mi pregunta den e área ku di protekshon di nos frontera, di repente awor si Hulanda tin hopi interes pa manda manpower, manda sèn pa por patruyá mihó den nos alrededor. Kiko a kambia òf kiko mas tin di kambia? Bon, eigenlijk e echo ku tin ku Hulanda ta manda manpower pa patruyá, Esei eigenlijk semper tabata asina. Mi no sa ku awor aki ku e frekuensia a subi. Mi no por bisa, pero ku tabata bini e barkigueranan ei periodik pa bin patruyá tabata semper asina. Si e e frekuensia a subi, anto rei lo tin un motibu ku mi no por bisa. Ta p'esei mi ta hasi pregunta, pasobra den koho un dje Puntonan clave ta cu nan ta hinca cen den ampliamento di e flota, den personal, den e frecuencia pa por patruya miho den e area kinanan, pero tambe mescos pa Aruba cu Boneiru. Bon, laga nos pasa pa otro pregunta. Kico ta bo aspiracionnan den trabou pa Kòrsou? Kico ta e konan cu bo ta bisa esaki mi sa como partido nos ke haci y esaki ta mi contribucion ku lo mi ke duna den esaki? Bon, Trabou pa Kòrsou tin komo speerpunt edukashon. Mi no ta eksperto riba e tereno di edukashon, pero tur loke ku mi por hasi, por ehemplo nan Trabou pa Kòrsou ke kaminda por kita algu for di sierto ministerionan, anto pa fortalesé e departamento di onderwijs, nos sistema di enseñansa, Mi ta para su tras. Lo mi lo sostené algu asina. Riba tereno hudisial, komo di mes ora bo bai bo ta bai komo parlamentario, lo mi lo ta tin gana pa bini sierto leinan pa drecha nos sistema hudisial den direkshon di polis. Mi no ke mete ku e polisnan ku te awor, pero mi ta haña Por ehemplo, antes bo tabata bai les pa bo haña bo promé strepi, les pa bo haña bo di dos strepi, enzovoorts. Awor aki segun mi e no ta asina. Mi ta papia ku un polis ku nunka mi a mira den kuerpo, anto ta apenas mi tin ocho aña ku mi a sali, pero e persona tin mas strea riba su skouder ku tin strea na shelu. Pasobra e sistema ta permitié. Sí. Anto, skol di polis mester haña un boost finansiero. Skol di polis mester haña yudansa di hendenan ku eksperto. Personalmente, mester bini lei pa kambia e sistema ku skol ta wòrdu, e lèsnan ta wòrdu duná. Esei ta mi aspirashon. Bini bèk ku bo ta bai skol haña bo strepi, bai skol haña un mas, bai skol asina bo ta krese. Mi a tende un lokutor wikènt ei tabata papia di un di un señora over ku un señora over di un mucha ku a bai fi kas un luna. un par di dia. Nos di Trabou pa Kòrsou nos no ta kritiká. P'esei mi a yama e lokutor papia kuné bai site pa bis'el e no ta pa kritik, ta simplemente pa su informashon personal. Ami a traha na Kinderzedenpolitie. Mi ta duda ku e artíkulo ku mi ta bai referí na dje aki a sali for di den buki di lei. Tabata un artíkulo ku nos tabata yama Onttrekking di un minderjarige aan het wet aan het wettelijk gezag. E artíkulo ei, si bo ke us'é letter der wet, hasta geest der wet, hasta un tata biológiko ku tuma un yu, por ehemplo, den wikènt, ante ninga di bebèk, pasobra hues ta bisa ku e mucha mester seka su mama òf andersom. Por kai será p'e artíkulo ei? Kon ta posibel un mucha ta bai fi kas, keda un luna fi kas, anto yuende no ta kai será? Awor, si bo buta un yu Kòrsou na China pidié papia chines, e no por. Bo tin di siñ'é papia chines. Anto semikemente ku mester sosodé ku e polis tambe. Si bo no siña e polis Unda e ta haña tal kos pa e por hasi uso di dje, nos polisnan ta keda haña krítika onterecht. E polis ta haña krítika. Den bista di e burger e polis no sa, e polis kiko. Ken a siña e polis pa e sa mihor? E skol ku mester duna polis e edukashon pa e sa mihor no tin semper. Dus bo no por kritiká e skol tampoko. Dus e tipo di kosnan asina ami ta haña ku mester bini komo kambio di hustisia. Anto ku un un meta hopi importante, polis mester haña bèk konfiansa di pueblo. Anto bo ta ñele den bo den banki, bo ta nan den banki yuda nan. Sí, no, pero bo a bisa un punto masha clave mes. So dia mi ta ta yong, yong, a mi ta corda ora ku dad, no, ku tur e grupo di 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 polis di nan nan. Ora tin di baha regla kos nan ta regl'é. Un tin yun kaminda ku nada por ta skondé si nan no ta ñe. Anto mi pregunta ta kon por ta posibel ku hendenan ku nos a skupia for den komunidat, ku nos a pusha nan den direkshon di kriminalidat, ku nos di ta hende bobo, ku no por bai skol mas, ta hòrta un outo den ménos ku dos ora, ta plum'é den e área ku polis sa ku nan por bai, anto no por kaba ku e hòrtamentu di outo òf obligá kompanianan ku ta bin ku outonan ku no ta fásil pa trèk, pasobra tin kompanianan un di nan ta Hyundai tin trèker den dje, Kia no tene, Kia tin un dje outonan ku mas tantu nan ta hòrta, ku ta bisa e shownan mester level up, dikon nan no ta hòrta e outonan na man na man kontrali? Pasobra un por tòg? Ke siri mi pregunta ta Ki kua parti mester bay handle esey? Mester bolbe crea dimensionnan apart incluso verkeerspolitie pasobra awor aki a saca tur cos fo'i man di verkeerspolitie anto ta seguro cu seguro ta regle anto seguro awor a sali un cos nobo cu tur dos tin falta un por tin tur ora tur dos tin falta. Paso semper bai una faya ku lei bo por midié. Verkeerspolitie ta hasié. Ta ora pa trese kon aki bek paso ta kosnan inhusto ku ta pasa. Anto kiko e e kompania di seguro ta hasi? E ta kibra e meubilair di gobièrnu. Un tin hende ta bai tras di dje. Anto e dos hendenan ka segurá tampoko ta haña loke nan mester hasi. Anto eri, kon bo abo ta mir'el komo hende ku ta den e área di hustisia? Kon nos ta trese hustisia bèk pa e pueblo aki? Señor, e problema di mas grandi ku Kòrsou tin riba tur area ta e echo ku no tin konsekuensia mará na nada ku ta robes. Niun hende no ta paga pa nada. Bo ta dal hende ku outo kore bai ta manera komo si fuera nan ta mester buska bo. Den papiando over di polis, un di mi deseonan ta pa bini bek ku sierto departamentunan spesífiko pa polis. Nos por bini ku leinan den Staten kaminda den Parlamento kaminda por ehemplo pasamentu den lus kòrá kámara ta saka potrèt di e outo pero e kámara mester ta reglá di lei pa e wòrdu rekonosé. Kon bo yega bo ta e kámara zomaar anto bis bo tin di regl'é den lei. Outo pasa den lus kòrá doño di plachi number di outo ta responsabel. No ta importá mi ken ta tras e outo. Ku te te lei. Kada hende ku kometé infrakshon lag'é sintié den su saku. Ami ta pensa ku na e momento ku bo mara konsekuensia na echo, hopi kos por kambia. Hopi kos ta butá den lei pero nos no ta ehekutá nan. Un hende ku ta buta problema, fever enzovoorts, buta den lei. Despues di tantu bia ku mester a atendé ku bo, ta kita bo outo bendé na findishi. Bo te gewon den lei. Konsekuensia mester wòrdu mará na aktonan ku no por mira lus di dia. No, Yori, Yori, no, bo tin rason. Anto Yori, e punto ta, a bin ku hopi fanfara bai kumpra e kameranan ku lo no ta sirbi mas, pone na e kompanianan, na e e krusadanan ku e e lus di trafikonan, pero nunka ta tin semper kumpra e filmnan. Awor, henter e sistema ta digital. Ke desir di pueblo ta ta hinka sèn den kosnan pa hasi ku nos ta haña mas trankilidat, ménos aksidente den den tráfiko. Anto ta usa esèn, pero esèn ta mal usá pasobra finalmente e no ta sirbi esei. Anto un pregunta klave mi tin, lo no mester bin un lei pa por klara tur hende i bisa gobièrnu su responsabilidat na rotònde kua ta e regla ku nos a sigui, uniformisá e regla ei, anto pone na e rotònde pasobra na Brievengat rèks komo snelverkeer e voorrang, na otro kaminda ora bo ta riba e rotònde manera Hulanda bo tin voorrang. Esei ta un promé pregunta. Antes di dos pregunta ta si. Ta bai responsabilisá e área di Cuba. Soma na Hulanda, ora tin aksidente di outo, e polis ta sali ku su basora kita e e glas na pasobra e por keda riba kaminda. Anto e pregunta klave ta, nos lo por hasi e transformashon einana di e polis ku tin un otro imágen? Pasobra ami no konosé polis mas. Antes mi ta konosé, mi ta konosé Marley, mi ta konosé tur e polisnan pasobra nan ta ta riba kaya. Awor ki nan no tin polis no, segun mi na Hulanda nan a duna nan strafpunten pasobra ya den nan paña e ta kosta gobièrnu mas sèn, pasobra si nan ta ta seis 35, nan a bai seis 36, awor nan ta seis shen, anto e por kore tras di niun ladron, ta tras di lèsenar ei e mester sinta bati su pan ku stobá tur ora bai, anto su produktividat ta baha. Kon nos ta mandil ku salú di nos polisnan, anto e protekshon ku nan tin di brinda? Um, nos kuminsá ku e rotonde. Tin di e rotondenan kaminda bo ta mira ku ora ku bo ta den e rotonde bo no tin voorrang, nan ta konsider'é komo un plenchi. E no, nan no ta konsider'é komo regelgever di un rotonde. Mi ta duna un ehèmpel na persona, na rotonde Deco, si bo ta bini di banda ku bo ke bai airport, ora bo yega den e rotonde ei, esun ku ta bini di Julianadorp tin voorrang riba bo, mientras ku bo ta den e rotonde. Mientras ku na misa di Yahweh den e rotonde, abo tin voorrang. Dus nan ta konsiderá un rotonde un benchi. Um, tocante e polis ku ta kambia di Kiko nos sign tin di hasi? Ke nos tin di hasi pa por uniformisá e rotonde? Pasobra poko di wende ta manda bisa mi, el a bin fe Hulanda, na e di dal su auto kibra. Mi di ku ne no unda, e di na brievengat. Mi di no, pasobra brievengat bo ta rechts komen voor verkeer heeft voorrang, pero no ta indiká. Ke desir di nan ta riba e e rotonde, bai nan ta ta bai. Ke desir di kon nos ta hasi protegé bida di hende i trese klaridat. Un dje konan kla den den atendementu di tráfiko ta klaridat pa tur hende sa kiko nan tin di atené nan mes i kumpli kesei, heer in het verkeer. En bèrdat, pero mi no por plaats brievengat kaminda ku, segun mi esun banda di SDK, si bo ta den e rotonde bo tin voorrang. Si, pero esun mas abou Banda bo mini prome ku bo yega e botika. Ah, ya, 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 ya. E otro. Si, si, si. Como voor Si. Ku bo ta den rotonde bo tin di laga esun bai. Ok. Um, mi, por ejemplo, rotonde ta wordo mal kore tambe aki na Kòrsou. Na Aruba, nan tin verhoging. Una vez ku bo ta kore den sierto um, rijstrook, Ook di e rotonde ta masha difícil pa bo cruza robes bai e otro rijstrook. Pasobra na Kòrsou, dor ku no tene, bo ta haña un hende ta cruza di rijstrook riba e kruisingsvlak. Bo mira hende pasa hende den rotonde. Gewoon voorbij rijden den un rotonde. Ku eigenlijk no por. Pero mentalidat tambe ta hunga un ròl. Nos mentalidat, nos forma di komportá nos mes den tráfiko tambe a bai hopi atras. No tin rèspèt pa bo medemens. Riba kaminda di banda bou, si bo topa shen outo, shen un ta kore ku brait. Ani ora bo dal nan den brait pa nan bana lus, nan no ta bai. Nan ta rabia! Nan ta rabia! Nan no ta bai. Dus e komportashon mester kambia. Anto atrobe, si mara konsekuensia, si bo ta kore ku brait, bo ta dos outo di polis tras di otro. Ora bo pasa esun e promé ku bo brait, esun di dos ta para bo. Esun e promé ta bin trae proseso bal. Pasobra ta e bo a pasa, en esun di dos un por trae. Pasobra un ta e bo a pasa ku brait. Bo no comprende? Ke men di bo ta buta dos auto, por ehemplo, esun dilanti ta constata cu bo a pas'é cu bright, esun un tiki mas patras ta para e auto, esun prome ta bira bek trae proceso ban. No, pero nos a sinta ke hecho di control anto, pasobra nos no mester cambia y adapta nos reglanan di trafico, pasobra nan mi haci un pregunta no. Si bo ta riba banda links ta core cuarenta no. Bon por ta riba banda links na Hulanda, bo ta haña but. Dat klopt. So, un hende ku tin nada di hasi na links, ta keda na links pasobra el a yega di kore na links. No, pero um, tin artíkulo, un artíkulo 5 den, mi no sa ku a kambia, tabata artíkulo 5, no, nan tabata mi kapstok artíkulo, ku bo tabata por ku bo beschrijf un situashon ku no ta normal, bo ta plak e hende ei un proseso bal di artíkulo 5. Anto tin un kaminda, lei ta bisa tambe ku bo mester kore rechts, rechts houden. Anto pasa un outo dor di pasa bai links, pero bo tin di bai bek rechts. Dus si un ku un bon deskripshon bo por traha un proseso bal kon e desina. Ami te ainda no por laga niun hende konvensé mi. Ami a studia e buki einan pasobra dia mi a pasa ku diesocho aña mi a pasa mi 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 rijbewijs. Mi ta kore 25 aña ora mi a pasa mi rijbewijs. Ami ta por hasi helling-proef ku lomba, ku dilanti, ku tur manera, links, rechts. Ta un regla mi a siña, wees een heer in de verkeer. Wak hende bo tras. Pasobra e por hasi un fayo, wak hende bo tras. Anto, bo tin, bo tin derecho di keda riba bo regla, pero bo ta dal e auto, bo tin di para warda un ora. No, bo tin di evita tambe ora otro ta hasi fout ku bo por alivia e situashon ke no ta bira un problema. Ke nos tin di hasi den nos regla? Podise ta e rijschool, pasobra ami ño rijschool no siña ami. Ami ora mi ta kla ta ku mi amigu polisnan m'a bai kore den Jaro, Kirindongonan, den Goni Godet, e tipo gainan mi ta kore ku nan pa nan bisa mi si mi ta falta mas pasobra mi ta gosa ku mi ta domina e outo, ku mi por kore e outo na drechi. Kiko a pasa nos ku nos tin ku bolbe enfoká esaki? Kiko abo lo por nifiká di esaki? Ami ta kere ku mester bini loke ku nos ta konosé na Hulanda, ma pasa den tambe, ta voortgezet rijinstructie. Trouwens, menshonando e palabra aki, mi ta un di mi deseonan tambe pa polis. Polisnan mester haña voortgezet rijinstructie. Kore stap outo, tene riba kaya, konosé regla di tráfiko no ta tur kos. Tin hopi mas detaye bo ta haña den voortgezet rijinstructie. ku ta yuda bo skapa bo mes, skapa bo outo, skapa outo di hende, skapa bida di hende. Na skol di polis nos tabata tin un dosente, su fam tabata Da Costa Gomez. E manera ki a siña nos, voorrang hebben is geen voorrang eisen. Si bo tin voorrang, no ta nifiká ku bo mester eksigí voorrang. Laga e hende bai evitá problema. Ta un punto hopi interesante pa trece dilanti, to pa bisa e voorgezet ta importante. Pasobra na Hulanda bo auto por core den scual pa motibu di awa, pa motibu dje tayer cu bo tin, pa motibu di ijs. Aki tambe mester bin kesey, con bo ta handle cu bo haña bo den buraco, ki bo ta haci ora bo a dal den buraco, unda bo ta bay, ki bo ta haci. Bo ta para e auto. Bo bafa e caminda. Bai links, rechts, cu tur consecuencia di di esey. Polis lo mester por traha rapport caminda e nan ta indica cu cierto careteranan no por keda sin ni nanan pa motibo cu nan ta viola e ley di trafico. Polis ta e watchdog cu tin mag di traha rapport riba tur cos cu no ta corecto, pero atrobe. Kon bo ta ferwagt di e polis pa bai traha un rapòrt riba un tópiko ku e no tin e ingredientenan pa e bisa wèl pa mi traha e rapòrt aki mi mester sòru pa e tin A ku B ku C den dje. Otro kos, ora ku e polis traha e rapòrt den kua lachi e ta bai? Lachi un òf lachi 99? Anto mi bisa. E koi sushi. Awor, otro un kos. Un parlamentario, anto esaki tambe ta un deseo ku bi tin pa kua parlamentario ku bin awor aki. Kuminsá kana den bario despues ku bo hisa bo dede komo parlamentario. Bo ta mira kos. No nesesariamente te polis òf un bisiña mester bisa bo, Meneer, e kaya dilanti mi kas aki ta insoportabel. Bo mes mester por mir'é. Bo mes mester por mir'é. Basha mester ta un awa di asfalt riba dje pa nan. Anto esei tambe mi ta sinti falta di dje. Nos a primintí esei komo trabou pa Kòrsou, kana den bario promé ku elekshon, kana den bario despues di elekshon. Esei ta un di nos deseonan. Ke desir di asina boso a pasa over dia 31 di nan, boso ta sali bisa, Wak, ta esaki ta e kosnan ku nos a konstatá den e bario ku nos tin di drenta hasié. Sea ta ku lei nos ta hasié, sea ku ta e departamentonan en kuestion tin di bai bai hasié. Korekto. Anto burokrasia mester mester para. Tin muchu burokrasia, tin muchu hende ku ta nan ta disidí pa henter un grupo. Anto ora nan disidí robes, nada no ta sosodé ku nan. Otro punto ku nos tin komo deseo, bini ku un sistema ku, por ehemplo, si ta un ámtenar kometé inhustisia konsientemente kontra di un un miembro di nos komunidat, e ta paga p'e, sea e ta paga na but òf e ta paga na su posishon. Abuso pa ku hende lokal mester para. No por. Un hende no por ta warda tantu aña riba algu, e no ta haña niun kontesta. No, no ta asina si ku esnan bo pidi un kos bo tin di hañ'é, pero a lo ménos kontestá e hende. Tin hende ta kana rònt den, por ehempel, mi ta pone ku e polis, gevangenbewaarder komo ehèmpel, ku derechi riba sierto kos, nan no ta haña nan derechi, nan tin di bai hues bai busk'é. Kiko ta nifiká bai hues? Gobièrnu mester paga abogado atrobe. Anto e ámtenar ku a kousa e situashon ku gobièrnu ta hañ'é den e gastu ei, ta keda hari. No por. O sea que, sea que no, den cuerpo di polis awor, no. A mi ta na Hulanda, no. Dia un batallon di top top nan di gobier di di polis a bai busca hende nei. Tin di nan ta den ainda, no. Ta HBO'ers nan ta ta. Nan a acepta di bai abou pa cana den e trayecto di polis. Pero nan gaña nan. Nos lo sigui gaña i reklutá hende, anto bin akinanan, nèk nan, anto nan ta keda den e lugá pasobra nan ta tin trabou. Pero ami sa, ami tin e film tambe. Nos no por haña e film ku ta proba ku kon nan a gaña nan. Nos a buska, nos a busk'é si, e ta un kaminda, pero ya, ta hopi material tin. Representantenan por sali bai reklutá, gaña hende, kita nan for e hbo, trese nan den un sistema kaminda nan ta bai Pa nan funshon mas abou, anto bo ta sigui gaña nan di manera ku nan ta kana slow den e departamento, den e hierarkia di ámtenar. Ki bo punto di bista? Por. Te tipo di kosnan mi ta referí na e ámtenar ku ta hasi kos robes, anto e ta stroba otro un persona di por desaroyá òf di haña loke nan tin derecho riba dje. Si bo a gaña hende di publiká e momento ku bo proba ku bo a gaña hende, bo tin paga pa bo konsekuensia di a gaña persona. Esei mi ke men ku mara konsekuensia na echo. Bo hasi kos robes, bo a gaña hende, bo saka hende for di un posishon konfortabel i kere den un kos negativo, paga e konsekuensia. Pasobra si e hende bai hues, gobièrnu tin gasta atrobe na na rèchtzaak. Sí, nan a manda un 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 saludo pa mi amigo Vishnu Flores, ta un dje esnan ka bin aki nan ku nan a dale den su wowo pero ku a keda komo polis i ta hasiendo bon trabou, pero mi sa ku nan a gaña nan, mi sa ku nan a gaña nan. Henter e team ka bin, amo a bai filma nan ora nan rekruta nan, ora nan hasi test di gimnastiek, test di deporte, test di tur kos, tur e grabashonnan. Ante kuando ki no ta bon. Otro punto importante ku mi yama ku mi ta keda den e área ei, kon nos ta ban hasi den e área di hustisia kaminda nos ta habri porta grandi pa abogadonan hulandes drenta sin ta dominá ni nos kultura ni nos idioma. Anto parlamento awor tin di traha un lei ku mi no sa kon a trae na drechi òf si e ta kla òf si e ta mustra bon kla ku no ta kuestion di algun konosementu di papiamentu sino ta hendenan ku mester tin un inburgering den komportashon i komprondementu di kultura pasobra si bo drei bisa e hues hij heeft gezegd dood van de hond Wes bisa homber, un diermishandelaar e homber kita. Kaba e men di morti kachó ta nifiká e kos i nanan un tin nada pa be. Anto esaki ta e abuso ku ta tuma lugá, pasobra ta nifiká ku esnan ku ta den prizòn. òf ta ser malamente será òf ta haña mas tantu tempu será, anto den prizòn kiko ta bo plannan pa nos ban duna e hendenan aki chèns pa bin bèk afó, bin forma parti di e komunidat ei i durante nan tei hasi kos klave pa e komunidat ei ku nan no ta sali ku stèmpel, sino ya nan ta kuminsá haña e stèmpel di ta hendenan reformá. Bon, mi ta bis'é pasobra Trabou pa Kòrsou tin lista di di hopi kos planeá ku nos lo ke hasi. Anto mi ta bisa esaki. Esaki tambe ta unu. Mañana ku disk'é otro hende por bisa ta di nan, pero nos tine riba preto lo blanko ku esaki ta un di e lokenan ku nos ta bai hasi, papiando di detenido i ex detenido. Ta yega momento ku gobièrnu, staten, nos parlamentarionan mester kuminsá pensa out of the box. Un hende, yu Kòrsou, ku a haña di un situashon ku ne a kai será, ta wòrdu diskriminá pa henter su bida pasobra e tin e stèmpel di bo tabata será oy den bo bida. Rònt mundu, tur hende ku kai será ta desaroyá bai dilanti. Trabou pa Kòrsou ke bini ku un un proposishon kaminda doñonan di trabou ku tin ekis kantidat di trahadó por tuma un kantidat di eks detenido den servisio i e echo ku bo ta koperá ku komunidat di tuma e hende aki bèk p'e no kai bèk den kaya robes. Mester bini un manera pa bo suavisá e belasting ku e doño di trabou ei ta paga. Anto bo ta hasié atraktivo pa e hende haña trabou. Pasobra hopi hende ta kai será, nan ta sali bèk ku tur bon intenshon, pero e diskriminashon ta grandi kontra nan. Anto ku nos pensa un tiki èkstra, nos por duna hendenan aki trabou. Anto esun ku dun'é trabou, bo ta hem'é danki dor di dun'é un situashon di belasting faborabel. Outomatis, si un hende tin 20 trahadó, i bai tuma tur 20, e ta haña, e no por haña vermindering pa tur 20. Bo tin ke dje un balansa. Di kada sinku ku trahadó ku bo tin, ekis kantidat mester bo por tuma komo ex detenido. Yuda nan tambe, pasobra ta dor di nan no ta haña yudansa, nan tin di bai bèk na e úniko forma ku nan konosé, ta di hasi malu pa bini na algu. Mi no ta bezig ta defendé nan, solo nan hasi malu nan tin di kai será, mi ta promé den rei p'esei, pero mi ta haña ku una bes ku nan a pasa e kastigo ku komunidat, ku lei ta buta riba dje, bo tin di konsiderá nan komo hende nobo den nos komunidat. Anto duna nan chèns. Sí. Anto e punto ta tambe si ta duna nan chèns mas tempran pa nan por kuminsá familiarisá nan mes bèk ku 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 komunidat, no? Pasobra di komo ta hasié? Pasobra esnan ku ta doño di giro, no, ku a yuda, pasobra ta tin kasonan den korte ku a bisa ku ta kere paga fe dje fondo di giro, hendenan sinti no di traha djis pa tumba gobièrnu ku nunka nada un sali afó. Si e bai ku banchi afó kaba nan hòrta nos masha hopi plaka. Kon nos ta basa awor ku e hende ku estado a neglishá ku enseñansa, ku kultura, ku área di labor, área sosial a neglishá ku mester a bira un kriminal, kon nos hasi trese nan bèk? Òf nos ke keda pusha nan pa nan bira altamente kapasitá den kriminologia pasobra nos no ke duna nan chèns? Kon nos ta ban kuida e yunan ki ka bai pèrdí? Bon, un di e tópikonan ku Trabou pa Kòrsou tin riba su speerpunt ta bini bèk ku skol di fishi. Anto skol di fishi den un sistema moderno. Si ántes bo ta ta haña skol di fishi pa bo zag ku man, outomátikamente skol di fishi awendia ta bini ku zag i koriente. Bo a adaptá na e aña i e e mundu moderno ku nos ta den. E hende ku nos tabata yama òf ku te ora ki nos yama dropouts, e skol di fishi ku ta drai den dia pa e mucha komun i koriente ku ta bayendo skol, e mesun skol ei anochi tin di sòru pa e mucha ku ta drop out ei haña bijles òf lès pa e por haña un fishi den su man. Otro kos planea tambe ku nos tin planea pero esei mester wòrdu uitgewerkt pero mi ta papia pa sa ku nos no Trabou pa Kòrsou no ta sinta hari dal drinks òf un kos. Nos ta plania bin ku plan riba mesa. Nos tin un lugá manera San San Fernando será. Habri si habri lugánan manera San Fernando. Hasi nan skol di fishi pa e muchanan ku ke hasi uso di nan man. E mucha ku bai, por ehemplo, San Fernando, habri'e komo un internat no obligatorio, pasobra e mucha no ta na straf, vrijwillig e mucha ku su mayornan mester ta dispuesto pa bai keda eiden, e mucha ta haña un opleiding, sea den karpinté, den mèslá, i e mucha ei, ora ku ne, segun e ta kore su stage, bo ta but'é na un lugá ku ta bende outo, por ehemplo, lag'é yuda kambia zeta, e ta haña dos plaka pa su saku, i pa su famianan. I asta gobièrnu por duna un mucha asina un zakgeld. E no mester ta hopi, pero si e mucha ke kumpra un pan ku juice den wikènt ora ku ne ta afó, e mester por. Tin alternativa ku nos por hasi. Habri lugánan manera GOG San Fernando, GOG San Fernando pa muchanan drenta vrijwillig. Yo queriendo a mostrar e reportaje mas laga tur e publico wak nana. Aí pasa ma trae riba YouTube Tico Vos. Huize San Fernando, ma mustra con e hende nan ku taba te dentro nan con nan ta doño di empresa awendia. Anto con nan bai limpia San Fernando. Anto con ningun hende kier a duna un man pa e edificio inana. Mi ta bisa, si bo meta tabata un meta religioso antes, kiko pasa e meta religioso awor ku ta bende bo ke bende ku hende ku bin kumpr'é na un preis mas grandi pa hasi turismo? Nos no tin bida pa skapa, nos no tin alma mas pa skapa manera antes. Anto, mi ta kontento ku bo ta trese punto ei dilanti, pasobra Terence, Terence Bundy ta Busby ta bisa, pero ora ei henter e sistema mester ta prepará pa esei sí, señor Kirindongo. Hustisia, reklasering, reintegrashon den komunidat, enseñansa, trabou, kas, entrada. Bèrdat, e remarke ta na su lugá, pero nos no ta kere ku mester lanta awe hasi tur pareu. Bo tin di kue un dje aereanan Bisa tende, mi ta forma e fundeshi aki promé, kaba mi ta lanta tal muraya, kaba mi ta buta tal muraya, anto poko poko bo ta yega na un totalidat. E no ta algu ku den un aña, dos aña bo ta logra tur kos. Pero loke ku nos mester siña hasi na Kòrsou tambe, nos mester siña respetá plananan ku gobièrnunan nos dilanti bin kuné. Si partido A ta den gobierno awor aki, el a bin cu un plan, ante e plan ta bon, esey tambe mi ke bisa duidelijk cu Trabou pa Kòrsou ta para p'e, no ta pasobra e plan no ta di Trabou pa Kòrsou ta KP. Si e ta bon, te ta sigui kuné. Si un partido cu no ta den gobierno of un partido cu ni sikiera a bay eleccion, Si e tin un plan ku ta bon pa Kòrsou, Trabou pa Kòrsou ta kue e plan ei, bisa ku ne no ta di nos, pero ku e plan ta bon, e plan ta bon i nos ta ehekut'é tambe. Dus. No, pero esei ta bon pasobra amo a traha e skema aki no, pasobra si Hulanda ta bisa bo ku nami seis pa shete aña, Anto tur partido politico mester manda bisa bo tende ke kos ku mi ke hasi pa Kòrsou e tin di kubri un periodo di sigur dies aña. Mi ke salvaguardiá e patrimonio nashonal, mi ke definí un vishon ku ta bai dies aña. Anto finalmente ora mi drenta mi ta duna pueblo loke areglo di estado ta bisa ke mester tin, pasobra un por ta ku hende ta biba den un situashon asina kaótiko, anto den e e leinan ku tin awor akinan bo ta mand'é keda su kas. Ayudo sosial, kòntròl, trabou, transporte públiko, partisipashon real. Mester laga pueblo mira si ku e desaroyo ku nos ta hasi no ta pa turista nos ta hasiel. E turista ta henter kos, e pueblo no ta hel. Anto un pregunta klave na bo ta, ta bai tackle e ministerio di asuntunan di labor paso ta aki ta duna pèrmit pa hendenan bin kore stasje, ta aki ta duna pèrmit paso doñonan di trabou ku ta bon konosí ku mester ta riba blacklist paso nan ta kere firmemente ku yu Kòrsou no ta sirbi, no paso yu Kòrsou no ta sirbi paso ke paga e venezolano, ke haitiano, ku e kolombiano koi kèns bou di minimumloon. Ta haña e pèrmitnan pa trese nan bin kita trabou. di nos hendenan lokal. Kompletamente robes, nos mes hendenan na promé lugá. Tur hende riba Kòrsou, nos ta pro pa nan tin un pan honesto riba mesa, pero no ten koste di tur otro yu Kòrsou. No por. Mester bini un sistema pa kontrolá ken ta duna kua persona trabou. Anto e no ta dje moeilijk ei. Anto e siguiente pregunta ta, e sènnan ei unda nan ta bai una bes ku nan wòrdu pagá? Mayoria bia nan ta bai un kompania, di e kompania ei afó e Kòrsou. Nos no mester hasi asina. Bon, Jory, e pregunta ku ta surgi ta, Bosan ta pro e tipo di kos aki nan? Na Alemania, riba sierto momento nan di bo sa kiko, si bo no kumpli ku e loke nos ta bisa bo bo mester hasi, anto ainda esei no ta nifiká komo estado bo tin rason, no? Pasobra Hitler tambe a pensa ku kontrario na dje ku ta tin wowo bruin, tur e übermensch ta tin wowo bèrdè kabei kòrá, kabei hel. Hulanda tambe ta trahando lugánan, anto nan di na Kòrsou na Wakao nos ta trahando lugá pa ora nos disidí ku bo mester haña bakuna, bo mester hasi esaki, si bo no ta hasié nos tin babo pariba, será bo te ora bo siña manera tempu di Hitler, e Hitlerjeugd ta tin di siña hasi loke Hitler ta ke, manera den e kamponan di trabou forsoso na Rusia, kaminda bo mester siña bira komunista òf etsetera. Nos tin di bai den direkshon einan? Apsolutamente ku no. Apsolutamente ku no. Den mundu moderno aki, mira kiko pasa ku Trump, dis pa su boka grandi. Ban kòrda ora e usa forsa brutu pa hasié na otro manera. Absolutamente ku no. Nos mester keda respetá kada hende. Si un hende no ke e likido ei den su kurpa, ta su derechi. Esei ami, asina ami ta mir'é. Bo no por oblig'é. Kiko abo ta bai nifiká pa den, pasobra semper bai un tin sèn, no? Anto nos ta violá derechonan humano, anto nos ta kohe refugiadonan ku Hulanda ke pa nos handle, pero ta duna nos sèn pa handle, pasobra a bisa nan ku e refugiadonan a bin, pasobra bosnan a tuma e desishon pa deklará e hòmber akinanan Guaidó komo interim president, pone nos pèrdè masha sèn, pone nan sali di karera di nan. Anto awor aki nan mes, den henter Europa, ku eksepshon di Hulanda ku opperbevelhebber, Te ainda tin meneer Guaidó komo esun ku lo mester ta e lider máksimo na Venezuela. Ke desi te ainda nos no ta rekonosé e elekshon ku a tuma lugá. Mi pregunta ta konta bes ke refugiadonan ku no ta kriminal, ku no a hòrta, ku solamente nan a sali pa motibunan ekonómiko òf whatever, riska nan bida, Nos ta sigui trata nan den nos kampo nan asina kinana kaminda awor aki ta hasiendo investigashon paso komportá ku polis i bo wak ta tene relashon seksual ku hende nan kinan. Ki bo punto di bista ta riba esaki? Don, mi ta ta jammer ku un hende pasobra awor aki nos ta papia di nan, Dios laga ku nunka e no mester pasa ku nos. Pasobra ta ora ku un kos pasa ku bo, bo sa ku e sapato ta primi na bo pia. Si hendenan a tuma e riesgo, tantu hende riba un boto chikitu pa yega Kòrsou, ta pasobra bèrdat nan ta tin gana di sali ku yu chikitu. Si nan yega akinan, regla en bèrdat ta konsiderá nan komo ilegal. Pero, sea legal òf ilegal, nan ta keda hende. Anto mester trata nan komo hende. Mi ta haña ku e echo ku Hulanda ta bisa aseptá nan pa ekis motibu, yuda nos karga ku nan, pasobra uiteindelijk ta den Reino nan a bin buska yudansa. Ora ta kuminí, Kòrsou ta parti di Reino, anto ora no ta kuminí, Kòrsou ta un isla chikitu kanti Venezuela ei abou nan. Dus ami ta haña ku mester trata nan manera hende, loke ku ta wòrdu bisá ku ta den investigashon ku nan tabata tin relashon ku algun di nan, full fout, full fout, e no por. Awor, komo nos ta papiando riba e tema di Eigenlijk, ken ta esnan ku tin e derechi di tabata ta riba e isla akinana? Nos a lubidá ku den reality check ku nan a kabi saka di Merka, nan a bisa kòrda ku tur e hendenan, Hulanda, Inglatera, Spaña, Portugal, ta den nan ladronisia, nan a sali bin hòrta terenonan ku a pertenesé na otro hendenan bin kue nan. I mandatarionan lokal a disidí pasobra nan taña sèn boi mesa a laga gruponan indio drenta na Kòrsou legalisá nan. Ta disidí e mandatario si por hasi kos ilegal, legalisá un grupo grandi di indio ku tur parse otro ku no se kere ku ta ruman di otro nan ta. Ku tur rèspèt pa esnan ku ta duro den komunidat, pero nan tambe a finansiá hopi kampaña polítikonan, anto nan tambe a partisipá den esaki. Meskos ku e grupo chines ku di repente a kohe henter e tiendanan di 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 Westpunt te e parti di Oost completamente tiendanan chikito. Ta ken ta hasi e ilegal aki legal? Un ta politiconan criminal ata awor otronan cu bini bou di desesperacion bo ta usa regla contra nan. Unda un ta humanidad, un ta catolico nos ta bisa nos ta, un ta religioso nos ta bisa nos ta, nos ta aplica regla. E stem a kibra na e ultimo parti. Si, no, mi pregunta ta ku ya, nos ta bibando akinan awor akinan mester por tin kombibensha. Si tin hudiunan awor akinan no, ora Spaña ku prome Spaña a sigui e kontra sefardiko hòrta nan kos, nan sali bai Amsterdam. Di Amsterdam nan sali bai Brasil. Ora Portugal, Spaña tuma Portugal, a bolbe sigui Inquisicion, nan sali bin Kòrsou. Ta refugiado mayor parti di hende ta refugiado di sistemanan inhusto, di esnan den mal uso di poder. Ta p'esei e mundo ta rabiá. E mundo ta rabiá di su historia cruel ku polítiko ku mandatarionan hasi. Bo ta mira e e e picture mundial akinan, mira kon e hendenan na Hulanda ta bisa no, ta skòri mòri nan ta. Yo hende ta puntra dikon, no ta hooligans nan ta, rabia e hendenan ta. Na Kòrsou tin hopi rabia tambe ku boka kayao, pero ta yega un momento ke mechi ta sende pasobra nos ta abusando di e ser humano, nos mes hendenan i tambe nan di hende den afó. E hecho ke ta venezolano, colombiano of whatever no ta kita ku tur abuso. No, mi ta ful di akuerdo. P'esei mi a bisa ku nan yega i ku lei ta konsiderá ku un hende ku krusa bo grens sin drenta na e manera korekto ku papel ku toestemming ta wòrdu konsiderá komo ilegal, esei ta butá pretu pa blanku e ta ilegal. Pero esei no ta kita niun milimeter for di e desensia ku mester trat'é kuné, for di e derecho ku ne tin komo ser humano. E ta keda un situashon ferfelu. Korekto, na mi wak, na mi pone sa. Laga mi laga bo wak e asuntu di tapaboka, pasobra mi gusta proba kada bia. Pasobra na Kòrsou no hasi ningun tèst di tapaboka. Na Kòrsou no traha ningun tèst. E mustra esun di TV Tele. Kese masha fácil mes. O e palo di awaseru, shon na Hulanda, awe ta palo di awaseru na Kòrsou. Sa mas oh, shon querido. Awa ta bati na skelpweg aki, manera ta tata di. Pero kinan nos ta mira ku. Kinan hopi weer, pero awa no. Ta kayendo ainda. Pero kinan nos ta mira ku e mondkapje ku nos ta mira limpi, su mayoria parti ta usa kaba. Bueno, nan ta kanda kuné. Mayoria hende na Kòrsou ta kanda kuné. Bo por ni para patras paso tur kos ta dan bin bek pa bo. Ke si di ku ko kiko nos tin di hasi pa no tin gañamentu òf laga nos yam'é spenmentu di informashon pa gobièrnu. Paso politikonan di ministernan ta gaña, spen nan ta spen, nan ta papia mitar bèrdat. Kon nos tin di handle e kos aki? Mi ta kere konfrontashon. Hende ku sa mihor sali konfrontá e realidat. Sali buta e realidat kla i raspá riba mesa pa pueblo por sa tende. Jan ta bisa tal ku tal ku tal, pero mi ta proba tal ku tal ku tal. Laga pueblo mes mira. Un kos tambe ku nos mester siña hasi mas tantu, siña lesa. Nos no gusta lesa komo pueblo. Esei ta un kos ku nos tin. Tin hopi informashon butá riba internet, medionan sosial, ku nos por yega na dje sin mester warda un polítiko tres'é na su manera pa nos. Siña lesa nos mes. Ok, finalmente nos yegando na fin di e programa. Pakiko hende nan mester vota pa bo i pa bo partido? Bon, manera mi a buta riba mi shirt, konfiansa i trankilidat. Trankilidat ta loke ku nos tin mester di dje den e pais aki. Anto konfiansa ta mi si ta mi si, mi no ta mi no. Mi ta riba un partido, riba lista di un partido ku nos palabranan pa nos ta lei. Haña nos mester e oportunidat pa nos ehekut'é. Nos no ta bini pa traha pa klase trahadó so, nos ta bini e deseo ta pa hasi tur loke ku mester hasi pa henter Kòrsou. Si un hende ta den un situashon di trabou ku nos mester atendé, nos ta atendé bo pasobra bo tin derecho riba trabou, pero nos ta mustra bo bo obligashonnan tambe pa tene kos den balansa. Trabou pa Kòrsou ta bon balansá, nos tin tur nivel di ekspertise den nos riba nos lista i nos ke ta sinsero ku pueblo. Nos ta pidi duna nos e konfiansa. Ok, mi mi de laatste punto, ku mi ta skucha kada bia mas, na mi mustra, na mi mustra boso lista, Manera mi a mustra semper di tur otro partido, sa ki ta boso lista, no? Correcto. Nos tin number uno Rennox Calmes, Omar Gil, number dos Edson Quirinoma, bo ta number tres, Almir Godet, number kuater, Renny Leito, mi a kombersa ku Renny Leito tambe, interesante, Edley Maria, y asina inter e a sera ku Errol Gulu na number 29. Mucha kosnan Nan ta bisa e lista bon formá, bon balansá, ku bon objetivo, ku bon interes, pero nan ta tene Renos Calmes ainda responsabel p'e echo ku tres aña i piku el a vota kontra dje pueblo akinan. Kiko abo san tin abo tin di bisa di komo join un partido di un hende ku e mester a bringa lò si, pero ku e tambe ta trata un rubber stamp. Kila nos ta konvensé ku. Mi no ta papia pa defendé, mi ta papia komo un hende ku a para pafó i mira kon e situashon a bai. Si bo ta drenta un matrimonio, no ta bo no ta mará na kuantu dia bo ta dispuesto na soportá te ku kuantu bo ta wanta. Ta bèrdat ku ne a sinta tres aña i piku, pero a lo ménos el a tuma e kurashi despues di un periodo di bisa no, esaki mi no ta want'é mas. I despues di dje, hopi otro ku sí a sigui a mira tòg ku nan tampoko no por want'é. Dus, e e glas den e geval aki ta sea mitar yen pasobra el a sali promé òf mitar bashí pasobra el a keda tantu tempu tòg den e grupo. Despues di dje mira kuantu otro a sali. Mende loke ku e a mira fe trempan. Otro a mira despues. Ta uno. Un otro kos ku a pone mi haña bista riba señor Calmes, komo minister, mi tin di bisa Sint Maarten ta e un di e islanan ku a duna mi oportunidat ku mi mes isla no a duna mi, ounke ku mi ta apresiá Kòrsou, pasobra loke ku mi ta awe ta danki pa Kòrsou. Mi no a bin di un famia ku por a paga tur mi estudionan pa mi. Kòrsou a sòru pa mi yega kaminda mi ta. Mi no ta keda sin bisa esei. Pero na Sint Maarten, ora bo ta sinta den un reunion ku bo tin di vota pa algu òf kontra algu, ora bo tin di vota kontra di bo boluntat no e kos ta si hopi doló. Anto ami komo minister ora mi a sié tòg mi ta nota ku e siguiente dianan mi papelnan ku ami ta manda pidi A ku B ku C no ta kana manera mi ta ke. Anto kiko mi ta tin di hasi tin ora? Desnood bestempel komo kobarde pero ta e úniko manera pa mi por keda na bida e dia ei mi no por bin reunion. Pasobra Carlos ta den un grupo di bintiun, ami ta den un grupo di shete. Ya? Anto, e desishon ku tende mi no ta bai make e kos robes, mi tambe ta sintié, solamente ami no por a kita. Esei ta te verschil. Anto mi a apresiá e echo ku e ta tin e guts di a bisa mi ta kita, ku chèns di pèrdè salaris, pasobra awor aki ku den a keda kaminda e tabata ta, e no tin di bai ni sikiera sosten di lista. E no tin mester bai. Pero el a tuma e risiko ei ku chèns di keda sin salaris, sin trabou, sin nada, sin por bai e siguiente elekshon pa su prinsipio. Dus, esei ta e motibu dikon mi ta haña ku ta bale la pena tene e parti na konsiderashon. No, ami a hasi e pregunta pasobra mi ta komunikador. Esei ta un dje puntonan ku Taylor ta keda bien dilanti, ta nifiká komo mi konseho na bosan ta, bosan tin di deal ku e pregunta ei i e kontesta tabata interesante. Awa awa ta kai, mi outo ta. Ok, bon, dal bai. Awa drenta den outo, el a kuminsá kai e banda. Laga mi usa e momento kinanan pa mi bisa bosan ku ya ami tin di hasi e preguntanan pasobra komo komunikador no i komo ku mi tin e orea pone serka serka di loke ta doló, bo por tin bon, m'a bisa, m'a ripití e diferente bon, informashonnan manera un hende manera Humphrey Davelaar konosé kosnan, a rekonosé ku debí na e sistema demokratiko, polítiko dje tempunan, hopi bia e kosnan ke kier a hasi no por a hasi, pero esei ta kita ku hende ta bisa si, pero awor kon, ki garantia mi tin ku bo ta hasi awor? Pasobra tin es, bo ta bai tin mester dje eksperiensia ei. Bo tin e banda nan un Suzy Camelia Römer ku a mustra ke por maneha su departamento, pero tin kos ta koloká riba su kabes ku un fortalesimentu di su di su lista. Esei no ta kita ku hende ta keda bisa, pero kòrda bo tambe a forma parti tres aña i mei etsetera. Anto ora ki nan mas e pregunta na señor Edson Quirinongo, el a duna mi contesta cu ta interesante. Ariba cierto momento bo tin di tuma un posicion pasobra nan ta bisa ora awa yena, yena, ora awa awa subi te ariba no tin nada mas pa haci. Mas e pregunta ei, mi ta desea boso tur exito, tur exito pasobra manera mi a bisa esnan cu ta sigui Ta un lista bo tin di traha dje kara nobonan, dje partido nobonan, dje partidonan eksistente bisa esnan eksistente kon bon Kòrsou ta awoki. Nos a bai atras dilanti di ekonomia? No, nepi. Nos a skohe Hulanda ku ku Merka pa bai kontra Venezuela? Strepi. Asina bo ta keda tira strepi, a rubber stamp strepi, anto finalmente bo ta bin haña hendenan ku por bini Bin hasi e kambionan, anto ta bira mas kla ken bo tin di skohe, ken no bo no tin di skohe. Anto ban e promé ròndu kaminda mi ta spera bo haña sosten pa bai pa e di dos ròndu, anto nos ta sigui kòmbersá mas adilanti pa hendenan konosé kara pasobra hopi bia tambe bo drenta den un tienda, manera na Bèlgika bo yega den e tiendanan di chukulati. Finalmente bo ta sali keme chukulati ku bo sa kumpra pasobra bo no konosé otronan ta masha hopi chukulati tin. Anto pa bo por skohe kuidadosamente. Un chukulati nobo ku ta smak mas dushi, bo tin mas plaser di dje. Nos mester sera konosí kende nek. Ta p'esei mi ta tuma tempu tambe di kòmbersá ku bo. Yama bo danki di aseptá mi invitashon. Danki pa e oportunidat. Mi kier a pidi pueblo, esnan ku ta skuchando Biba na Kòrsou, sostené nos por fabor dia 30 ku 31, duna nos e oportunidat pa por representá bo dignamente. Manera mi koleganan ta bisa, palabra ta bai ku bientu, hechos no. Ok, deseando bo éxito y tambe duna contribucion den e área cu bo ta domina cu ta e área di henter e trayectoria di seguridad di polis pa bo trece ideanan nobo anto cu hunto cu e sindicatonan nos ban pa e cosnan na nan lugar. Laga mi repasa repasa si na final akinanan un pida di e reality. This is a reality check. It made for great TV and clickbait, but there was never going to be a fascist takeover of America's cities. There was a, an attempted coup, but it was mainly just embarrassing. It would take somebody actually clever to orchestrate something like what Adolf did. Trump and his sycophants can't even keep their stories straight for an hour. His campaign's always been a clown car wreck. And if they weren't stealing so much of our money and wreaking so much chaos, it would be really funny. But we know about all that. The big story here is why so many people would gobble up any excuse to throw themselves behind so obvious a fake macho man. But that's what 70 million people did. Because white America is having an identity crisis. And as it turns out, when your identity is based on fiction, you will defend that fiction as if your life depended on it. A nation with a false history, told that they're the greatest people on earth, feeling humiliated by reality, are going to follow anybody, no matter how ridiculous, if they're promised revenge. And in the end, they're going to destroy themselves in the process, whether their hero is Mussolini, or that pharaoh who chased Moses, or a reality show host. But to let the Trumpites off the hook a little bit, our public square is now privately owned, for sale to the highest bidders, which is the inevitable result of the business model of our nation having always been at cross purposes with the business of being human. Marketing campaigns work, and Make America Great Again took those who fell for it, mostly by regional misfortune, back to that mythic American origin story of righteous might and moral authority. In reality, the America they've been trying to dial us back to was 1692 Salem, when the colonies were just the little playthings of their English lords, and the colonists' demented version of Christianity gave them night terrors about everything outside the settlement walls. When First Nation natives and Africans weren't human, when women were property, when justice meant burning witches, and science was seeing if they float first. That is how stupefying it is to imagine that the AT&T owned CNN, which makes $200 billion a year in corporate advertising, and Joe Iraq oil war Biden belong in the same sentence as socialism. Socialism is a word that's been turned into a Pavlovian response trigger to make people quiver in fear about the quality of life in Japan, the UK, Israel, Canada. Socialism is simply the belief that a society should regulate its institutions rather than allow private tyrannies to oppress the peasant class. The same fundamental principle as a democracy or a republic. All of these words refer to a government run by the people. None of them applies to CNN, and barely any of them apply to this country. Let's make this even simpler. Either kings and feudal lords rule the people, or the other way around. Those are our two choices, and it doesn't matter what we call it. What matters is that we face the truth. And what's happening right now is our karma for not dealing with our cultural monstrosity sooner. White America is having a psychotic break that has been a long time coming. The majority of white people voted for a reality show host to save them. That says it all. Democracy was saved by the majority of black women and men and people of color and a minority of whites. White people have like one more shot to redeem themselves before the natural demographic shifts in the country just do it for us. We have to get our origin story straight and face our childhood trauma. And until we do, we're going to have a collective mental health crisis. So, one more time for the people in the back. We are a nation founded by extremists who lied and killed and stole this land, who refused to outlaw slavery as part of our Declaration for Independence, and whose self rule was only for white aristocrats who owned land and believed that they had a God given right to it and nobody else did. Now, regardless of the myths, that is not what Jesus believed. After the Civil War over slavery, white America enabled the Confederacy to rise to power again, rather than uplifting and embracing the black women and men who helped build, build their empire. In the 1930s, white America didn't want to let in the Jews fleeing the Holocaust. National hero Charles Lindbergh wanted America to form a neutrality pact with Hitler. The airwaves were filled with Nazi sympathizers. In the 60s, whites didn't want to sit in the same part of the bus, or the same classrooms, or even restaurants as the descendants of slaves. White people were appalled at the protests threatening the good order of our caste system. Martin Luther King diagnosed the illness of the white moderate, who paternalistically believes that he can set the timetable for another man's freedom, who praises incremental change and compromise and unity with white nationalists. Dr. King protested, saying the time is always ripe to do right. Now is the time to make real the promise of democracy. Those were his words, and the country killed him, and Jack and Bobby Kennedy, and Malcolm X, and countless others, for daring to challenge our extremism, which continued. White America elected Nixon, and then Reagan, and then Clinton, who militarized police forces and incarcerated black and brown people and poor people at rates never seen in the history of the world. In the 2000s, white supremacy found a new way to shock and awe. They invaded a country that was no threat to us, with the rallying cry, support the troops, as if it was the troops' idea. They killed 100,000 people for empire building, just like they've always done. And most of America gave it a pass because it was an Arab nation and it seemed far away. And the way we like our media is for entertainment purposes only. And the bipartisan war criminals and bank fraudsters and oil spillers and plunderers of the world, they hugged and took selfies in the name of what Dr. King called the white moderates' devotion to their sense of order over justice. But the majority of whites were so triggered by a black president and the dawning reality that the feudal lords really don't care about the peasant class, they elected Trump, an infamous racist rich kid grifter, in the hopes that he might protect them. This guy was famous for stiffing people who worked for him. And his celebrity crime family brings our fragile order into chaos, and some people are surprised. There's a virus killing 2,000 people a day. And we know how to stop it, but we're not, because we're still arguing with reality. So those who think there was ever a normal that we should go back to are in the deep end of our collective identity crisis. We want to go back to normal as just the PC way of saying make America great again. President Biden speaks with a civility and a warmth that is a great relief. He also voted for and promoted that oil war as chair of the Foreign Relations Committee in Congress and on the talk show circuit. One of the first people that he's delegated to handle our life threatening climate crisis is a top recipient of fossil fuel money, a former consultant to the notorious cancer and birth defect causing DuPont Company. This guy has such a horrific environmental record. The actual Erin Brockovich just penned an editorial in The Guardian entitled, Dear Joe Biden, Are You Kidding Me? And of course, he's not kidding. And of course, all Biden's cabinet picks are being gushed over by the corporate media, which Republicans are rightfully disgusted by. But their solution to aristocracy is monarchy, because they're even more attached to 17th century European caste systems than the left. But the truth is, all these guys are eating from the same trough. Big banks, insurance, big oil, big auto, pharmaceuticals. That club doesn't fight to stop the abuses of their own membership. Almost every president we've ever had wanted one thing more than anything else to get into that club and stay in it. And that club doesn't include you and me. And that's why income, education, and healthcare inequality are at unsustainable levels. It's why our criminal justice system is still a human rights catastrophe, and why we've barely begun dealing with the climate crisis, and our politics are a national joke. We do not need any more of the right or the left sides of the white aristocracy to unite. We need to face our childhood trauma and grow up. Every lawyer who is engaged in this frivolous, vexatious litigation to suppress the votes of black and brown people should be disbarred. This disinformation campaign that's killing 2,000 Americans a day, it shouldn't be censored on social media. It should be prosecuted. Snake oil senators stealing our tax dollars for their paymasters during a global emergency should be prosecuted because stealing is wrong. The rule of law demands no pardons for these delinquents that briefly occupied our White House. We can have mercy, but this is a reality check. The words far left are being used to describe U.S. domestic policy 80 years ago and services every developed nation delivers now. We have to upgrade our institutions that are 200 years out of date if we hope to survive the century. Now, the Trumpites, they love to pretend they're protecting the roots of Western society, but even a tree knows that its purpose is to keep growing. I mean, these people, they're the barbarian hordes that burned Rome to the ground. The tiki torch wavers, they had a chant. They said, You will not replace us. Well, that's exactly what we're going to do. We can heal, but only if we admit we started this whole thing broken. White America, it's time to join the 21st century. Suck it up and put a mask on. And before you start thinking we're going to split off into a blue country and a red one, no, we're not greenlighting more pollution or another arms race or founding another new white terrorist nation. Dr. King said either we go up together or we go down together. This culture of every man for himself and winner take all, that's got to go the way of the savages that we evolved from. You remember, we used to call them the pilgrims. The path forward has been laid out for thousands of years. Your favorite book, it says it like this You can't make money and power your master and work toward the highest good at the same time. You got to pick one. Well, this time it's now or never. That's the challenge of our generation. And we're up for it. We were made for this. But it's going to take all our strength. In the days to come, we have to demonstrate the human values that belong to an advanced society. As long as there's a war in ourselves, there will be war in the world. So may you be in a state of peace and clarity. May you know who you are. Si. Si, mi ta spera ku e informashon a yega serka bo tambe. Mi a hèn un ratu, nan mi wak dikon mi a hèn, nan mi wak, si, ami a hèn, mi sa dikon mi a hèn, pero nos a ban yama yo, ami yama yo, anto nos ta yama yo ku un kantika di Setra. Mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan, mi bon amigunan, mi guitara, mi pen ku mi papel, mi bon amigunan di mi bida, mi guitara, mi pen ku mi papel, Mon boluntat ku no sa falta, ta testigu di mi ser, mi pensamentu ku ta krea, lokual ku mi konsenshi revel'é, ku mi ta aki pa mi fortuna, lo mihó ku tin den mi. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho, Duna bo mes e gusto i satura bo mas, Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi, Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tuma mi corazón na bo servicio y antojo. Duna bo me segun si satura bo mas. Sinti e calor di sentimiento. Y planta seca otro e bon ejempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi. Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tiwara, tiwera, amigu, tiwara, tiguera, amigu, tiwara, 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 tiguera, sí, tiwara, tiguera, amigu, tiwara, tiguera, tiwara, tiwara, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi Mi guitarra, mi pen ku mi papel, mi flauta, mi mandolin ku mi kuarta, mi kontrabajo ku mi guitarra i mi koro semper ta kanta. Ta mi amigunan, e panadero, e drechado di auto, e kobado di piki, e.